Perfeito! Sandwich gemacht, mashallah, mich bisschen iessen, muss ich bisschen hart machen. Warnung, Warnung, bleif fort vum Ech Floss, wëll Musek bleif fort lauschteren, vum Floss. Skippsch! Eu bom, eu Ronaldo. Ah salut Leit! Hutt dir e Problem mat engem Déier? Da sinn ech äre Mann! Dir kennt mech, ech sinn de Jempi, bekannt vun de Filmer Krokodil Jempi, Krokodil Jempi 2 a Krokodile con Jempi, deen italieeneschen, weltbekannt. Hutt dir e Problem mat Déieren an ärem Gaart oder wou och ëmmer? Ech sinn dobäi mat menger neier Entreprise Jempy's Animal Rescue Center. Also wann der Hëllef braucht, hei ënnendrënner ass d'Telefonsnummer a fir déi faul Fransousen, do hu mer QR-Code fir ze scannen. Braucht der meng Hëllef? Ech si fir iech do. Vill Spaass! Déi ass nice déi Werbung. Komm komm mir kucken déi nach eng Kéier, komm mir kucken déi nach eng Kéier. Oh ech kréie grad ugeruff, ech kréie Soll ech op dech waarden? Ne muss net, muss net. Komm waarden, ech ka Paus maachen. Ass ok. Yo Akagi what's up? Ja dee Stage ass sou ranz kack Mann. Mir kucken déi ganz Zäit nëmme seng kack Filmer. Hues de jeemools Krokodile gesinn? Dee kann se skippen bro, dee ass esou kack. Ech schwieren der. Entweder dat oder hie mécht säi schäiss Tai Chi do am Living an ech muss da uglotzen. Ech mengen mir kruten eng Kéier ugeruff, ech schwieren der. An war meng Mamm. Oh Akagi, hues du jeemools vun dem Kecker Jempi héieren? Ech och net, mee anscheinend war den Aksha war esou en Krokodilexpert oder esou eppes. Mee da gouf se gecancelt fir iergendee Grond, ech weess net wisou. No way, geil! Oh, wéi leeft et bei dir am Kebab do? Ech loossen dech. Hey Brain! Gutt dass du rëm do bass. Mir fänke gläich un mam next. Ech hu grad DVD scho da gemaach vu Crocodile Jempi 2. Kuck mer déi erëm. Mäi Gott. Ech weess wou mir dat gemaach hunn. Ech schwéier der, de Messi ass easy ze filmen, gell? Mä ech schwéier der, also bei mir léiert se nach eppes. Dat war virun TikTok Mikmok Zäiten, do hu mer nach wierklech gekämpft, do hu ech wierklech alles ginn. Dat war net sou hei, dat war alles Greenscreen, Greenscreen an dat dat war richteg Männeraarbecht, Mann. Ja ok, da kucke mer. Dee Film ass gutt, vertrau. Ech kennen dee schon. Nee nee, also mir hunn elo. Kanns kucken. Crocodile Jempy's Animal Service, ah moin Mama. What? Oh Jempy, géi op rtl 2. Géi op rtl 2! Why? Beruhig dich, mach mal un, mach mal. Komm mal, komm mal, komm mal, Digga, ich weiß wéi dat geet. Ech kucken an der Tëlee, Mann. Komm mal, mach mal, du war, du war, er geht zurück. Wéi dann? Geh zurück. Kapitän de Puma. Guck mal. Wéi mengs du de Post zu stecken? Ech bezuelen dech fir näischt ze maachen. Haut de Moien um hallwer ass aus dem Beetebuerger Zoo en Alligator entkomm. Autoritéite bidden der Leit fort vun der Alzette ze bleiwen, well et ka geféierlech sinn. Ech widderhuele mech, bleift fort vun der Alzette. Méi um 7. Glenny, mir ginn an de Floss. Wat soss de? What? Digga, ech muss mäi Material sichen, ech si ready, Mann. Oh mäi Gott, dat ass mäi Comeback, Bro. Ech si sou ready fir de Shit. Also, what? Ech verstinn dech elo richteg, du wëlls grad an de Floss Wou ass mäi fucking Netz? Mat dem Krokodil? Mäi Netzi! Oh mein Gott, ech hunn esou Bock! Wat ass elo däin Plang genau? Majo, ganz einfach, Bro. Mir ginn an de Floss an ech fänken dee schäiss Krokodil an du films mech dobäi an dann sinn ech rëm famous sou wéi fréier. Sech laang genuch gecancelt déi lescht 20 Joer fir guer näischt. An dofir wëlls du lo an de Floss? Ha, nee, net ech, mir. Ja, ma mir man dat zesummen. Hei, huel eis Saachen hei, mir man en Zelt, hei sinn eng Luut, hä? Well mir gi rëm famous, du an ech, mir man zesummen. Mat engem Zelt? Wisou ech? Wisou ech? Mir ginn zesummen an d'Natur, mir gi campen, mir ginn e Krokodil sichen. Huel dat alles hei. Déi Cam ass dofir ze filmen. Hey, hey, hal op! Ja, vertrau mer, dat bass de alles, dat bass de alles. Wat ass dee ganze Krimskrams hei? Wat bréngt dat? An woumat wëlls de dat fänken? Mat dem Netz? Nee, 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 net mam Netz. Heimadder. Blasrohr aus originalen Eichenholz aus Bogotá. Ee Schoss an du schléis wéi en Tiger. Vu wou ass et scho méi? Bogotá. A mir lafen elo an de Floss mat engem Blasrohr an random shit an mir probéieren e Krokodil ze fänken. Ja, ja. A wat ass däi Plang? Glenn, Ech weess et net, Mann. Ech hu keng Ahnung, awer let's go! What? Holy shit, hunn ech Bock! Glenny, komm, mir hu keng Zäit ze verléieren. Ech gi rëm famous. Oh mäi Gott, deen neie Film gëtt weltbekannt. Digga, huet se net méi. Mir wäerte stierwen. Wat ass mat deem? Hei Glenny, komm mol hei! Hei, hei ass den, hei ass en. Oh Jempy, solle mer hinner goen? Dat ass en Crime Scene. Nee, mee soss fanne mer jo de Krokodil net. Hei, komm, mach keng, mach keng Faxen, Digga. Weess nach, deemools a Gambia, Bruder, do ware vill méi Wache mat AKs. Dat heien ass jo, dat heien ass Ranz. Ech sinn de Chef, du nix. Daneben. Dat ass dem, dat ass dem Affer säi leschten Owendmiel, dat ass Salami a Fondpult. Oh mein Gott, dat ass en Crocodilus americanus. Glenny, mat komm op mech, mat komm op mech. Okay, okay. 3, 2, 1. Moin, hei ass den Jempy rëm no enger laanger Absence. Mee mir sinn hei mat mengem Stagiaire, de Glenny, an mir sinn hei, mir sinn hei op engem Tatort vun, mir hunn hei de leschten Abendmahl fonnt an Footprints. Wat hu mer fonnt, wat hu mer fonnt? Ech mengen war d'Salami. Nee, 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 vum, vum, vum Affer. Boah, keng Ahnung. War Crocodilus americanus, de gréissten Raiber vu ganz Namibien. A mir sinn dobäi, ech, den Jempy, wéi der mech kennt, a mat mengem Stagiaire, de Glenny. An let's go, kommt kucken. Ja, d'Fusspuren hei, d'Fusspuren. Oh, Glenny, do ass de Blutt an e geet an d'Waasser eran. Boah, jo, wann ech dat elo sou iwwerleeën, da musse mer de Floss nogoen. Allez, laanscht d'Ufer, come on, Glenny. Allez, Glenny, mir ginn d'Ufer no. Ëmmer dem, ëmmer dem Crocodilus americanus hannenno. Vu mir aus, jo, Salami. Salami? Ey, wéi kanns de Fleesch iessen, Mann? Kuck der déi Natur un, dat ass wierklech, muah, déi sinn alleguerte sou léif mateneen. Do kuck der den Hues un an den Adler. Ausser deen dann, mee come on, man. Komm hei, Glenn. Check dat. Dat sinn einfach Spueren, Mann. Damn, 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 déi ginn hei. Komm. Oh, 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 oh. Oh mein Gott, déi gi bei de Floss. Komm, komm, komm. Natierlech ginn bei de Floss. Ja, déi ginn an de Floss. Jo, bass ready? Gi mer an d'Waasser. Wéi, du mengs, du gi mer an d'Waasser? Ja, wéi mengs du, gi mer dann hannert dem Krokodil? Mir mussen an d'Waasser hei. Pak, hues de Kajak dobäi? Wat fir Kajak? Du hues dach den Déngens geholl, hues Kajak net dobäi? Nee. Wéi, mir hu kee Kajak? Nee, mir hu kee Mir mussen Kajak. elo an d'Waasser goen. I don't know, du bass Ja, da musse mer elo an den Acetion fueren. Wou wird's hin? An den Acetion, do zu Bäreldeng. Acetion. Dee blo Geschäft. What the fuck are you talking about? Acetion. Acet. Action. Action, Acetion, ass dat selwecht. Wéi kënns du op Action vun Acetion, Mann? Do steet an wien dat aus, do steet wien dat ausschwätzt. What do you mean Acetion, Action? Acetion. Ech wosst net Action, Mann, dat ass Englesch. We need some go, we need some action If we're gonna make it like a true survivor We need some action If we wanna take our love away from here We need a living passion to believe in What the fuck Action? Wou sinn de Kajaks? Haten déi do erëm kee Kajak, war jo kloer. Action ni eppes, Mann. Dann, da muss mer et awer op der almounescher Weis maachen hei. Huel mir einmal Foto mit. Da gi mer an de Floss. Mir ginn an de Floss. Ja, T-Shirt aus, an de Floss. What do you mean mir ginn an de Floss? Dat ginn net dran. Du muss denken wéi de Krokodil, du muss ee si mam Krokodil wéi mat der Natur. Ma dat ass e Krokodil, Digga, ech ginn net dran. Hä? Dat ass e Krokodil, Mann! Hä? Krokodil? What do you mean? Allez, däi T-Shirt aus, mir ginn an, du muss näischt ze soen. Ech hu keng Schwammbox. Boah, Digga. Fräiwëlleg an de Floss mat engem Krokodil ran. Ey, ech, ech hunn Erfahrung, ech man dat schon 30 Joer, man der keng Gedanken, et wäert alles gutt kommen. Digga, dat ass brutal, Mann! Ah, féier keng op, Mann! Ech war schon eng Kéier zu Alaska an ech schwier, do war et minus 50, hä? Also féier keng op, Mann! 50 geet deng Mamm fécken. Boah, Digga, wat pacht sou, Mann! Sténken? Du wars nach ni zu Lisbon, oder? Boah, do sténkt et. Hei ass dat ass nix, dat ass fir kleng Leit. Päh! Wéi ass dat? Oh oh oh! Oh man! Oh Digga! Kënns aus dem Waasser, du Geck, das ist Krokodil, Mann, komm! Du gëss doch ëm! Da jeder, Mann! Oh, féier keng op, du bass awer, du bass awer och richteg weich. Ey, ech hat zwar bal, Mann! Komm, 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 komm! Oh, wo ist deng, wo ist deng Blut, Mann? Ja, hol meng, hol se, hol se, hol se, gëss, gëss, gëss. Schieß, schieß, schieß! Ah, fuck, Merd. Op wéi vill vun den Dénger hues de? Esou zwee, dräi ongeféier. Wéi vill? Elo nach zwee. Super. Ah, ass genuch, kee Stress, Mann. Nächst Kéier hunn ech se, dann ass alles well, ja. Ça va? Nee, Mann, ech gouf gebass wéi eng Krokodil, Mann. Ginn heem, hein? De Krokodil ass déi richteg, mir mussen elo, hat geet net an de Feld, mir musse rëm an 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 de Floss. Mir musse rëm an de Floss. Ja, mä wéi soll mer soss kréien? Komm, komm, komm. Nee, ech, Wéi? Ech ginn, ech kommen net mat. Du muss, Mann, du hues meng Saachen dobei, du hues den Zelt. Wéi soll ech dann eleng sinn hei? Ech kommen net mat, ech kommen net mat. Du kriss meng Päif. Da kanns du schéissen nächst Kéier, da féiers de keng op hei an däi Bett, du Homo. Da komm elo! Ech kommen net mat, Digga, dort geet net duer, geet net duer. Ey, ech hunn, dass hunn ech dengem Proff, dass du ni do waars, dass du ni dech geschéckt hues, da kanns du däi Stage hei an den Aarsch stiechen. Komm elo! Soen. Ouni mech brauchs du näischt klengen Hurensohn. Lenny do. Komm net mit domme Waasser, komm. Mann, domme Koss! Domme Stage, domme Lycée, schéckt mech hei op de schäiss Floss bei den Alligatoren am Floss, Mann, wat ass dat fir e Kack, domme Recking an esou en domme Proff, sou. Digga, dat sténkt awer, come on, dat ass e Stinky. Ëmmer déi Jugend, ëmmer meckeren. Waart emol, wat ass dat? Wat ass dat do? Heckefransousen. Laf! Oh Glenny, geet et? Ja, ech menge schon. Scheiss Heckefransousen. Mat komm op mech, mat komm op mech. Wann s du wëlls. Mir war grad mat Fransousen, ech hat déi schon eng Kéier am Dschungel gesinn. Do sinn se zwar méi schlou wéi hei. Digga, wat ass dat? Hä? Digga, e Bluttigel! E Bluttigel? Nee, du hues näischt. Check mech, mech, mech. Nee, ech meng, was gutt, was gutt. Ech wëll dir checken. Nee, looss mech eleng. Ech si keen, nee, Homo. Ech muss kucken, Mann. Nee, ech meng, ech meng, ass okay. Ass okay? Ass okay. Looss mech eleng, looss mech eleng. Okay. Ech meng, e bëssen spéit. Ech meng, mir ginn zelten, Mann. Zelten? Ah, Glenny, bass du ready? Muss elo bure reenen, Mann. Oh, ech weess net, ob ech hei pennen däerf. Ech hu mengem Mamm näischt gesot. Kee Stress, Glenny. Ech hunn dat mat denger Mamm gekläert. Du däerfs penne bleiwen. Wéi ass meng Mamm seng Handysnummer? Hä, se huet näischt vun Telefonsnummer. Wéi? Ah, Glenny, dat ass gutt. Deng Mamm weess, komm mir gi lo pennen, Mann. Ah, ok, wann s du et sees. Oh, ech wollt dech nach emol froen, wisou bass du gecancelt ginn? Mengs du déi éischt Kéier oder déi zweet Kéier? Dat wat am aktuellsten ass. Ja, dat war déck onnéideg, Mann, ech schwéier, du hues mech einfach falsch verstan, deen Tweet, dat, si hunn dat einfach falsch interpretéiert. Wéi mengs du dat elo? Jo, dat war ech, wou ech do zu Namibie war, dat hunn ech jo erzielt, an hunn ech ee Wuert gesot an hien huet einfach falsch verstan, wat ech gesot hunn. Wat fir e Wuert? Nee, also, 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 Wéi war dat? nee, kann ech net soen, also, What? also kann ech net soen, also dat Wat? fänkt mat, also nee, kann ech net maachen. Wat? Nee, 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 also war net, nee, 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 ech will, da kuckt Twitter net. Wat? Nee, nee, nee. Weess de wat, vergiess et, Glenny, et war näischt. Komm, mir gi lo pennen, ass näischt fir kleng Kanner. Ech weess wat fir e Wuert war, keng Angscht. Ok, komm mir gi pennen. What the fuck? Wat gëtt dat? Wat? Ech schlofen ëmmer nackeg. Haut net, haut lees de Kleeder un, Jö! Ma ech sinn ee mat der Natur, Natur schlofen se och nackeg. Ech däerf dat, ech sinn hei den G. Digga, ech schlofen ëmmer nackeg, Mann, ech schlofen ëmmer nackeg, Brudder. Ey Mann, dat ass waarm, Mann. Mir egal! Ok, da komm mir gi pennen, Mann. Ey, dat sinn einfach e puer Stories iwwer Krokodillen an Alligatoren, weess de. Sou, sou meng ganz Virgeschicht sou am Fong. Wann et dech interesséiert, gell. Wann s net, wann s net interesséiert, so einfach, mee ech, ech schwätzen. Du muss net, dat ass ok. Also ech war sou, ech menge sou 3, na 4, 5 Joer, do war ech am Beetebuerger Park mat menger Bom an ech hu fir d'éischt Kéier Alligator gesinn an dee war déck riseg, gell. Ech mengen dee war sou 3 Meter bei ee Meter 50, war ee vun de gréissten deen et a Lëtzebuerg gouf sou. An ech hu mech dann sou déck faszinéiert an ech hunn sou déi ganz Zäit sou. Ja, halt sou voll sou, ech war dann sou déck interesséiert an an Alligatoren an jo, also ech hunn, ech mengen ech hunn d'Wikipedia-Säit sou 30 mol duerchgelies an ech kennen se och auswenneg. Jo, an dann sou 30 Joer spéider sinn ech nach ëmmer an dësem Beruff sou. Also jo, sou sinn ech zu Alligator komm an jo, Alligatore sinn einfach krass. Egal, de wat, gi mer pennen? Ah, ech gesinn du penns schonn, jo, da ginn ech och pennen. Wéi, pennt Iech? Sou, mol den Minuten nogelauschtert, da gëtt awer muer eng. Oh Glenn! Glenn! Glenn? Fransousen! Oh nee! Rëm Fransousen! Glenn, ech kommen! Oh wait! Ni muss déi vergiessen! Glenny, ech kommen, mäi Stagiaire! En le voyant sortir de son camion chasser les papillons d'Afrique Les cannibales en le traitant d'espion l'arrêtèrent sans façon de suite. Ech mengen mir sinn se lass, man. Ey, ech schwéier, déi Fransouse sinn iwwerall d'selwecht, man. Ey, mei Gott, déi sténken iwwerall. Déi Heckefransouse gi mir eis sou op de Sak, man. Oh, wéi weess ee, wann e Fransous an dengem Gaart war? Däi Mupp ass schwanger an deng Poubelle ass eidel. Dee war gutt. Héiers du dat? Waasserfall! Mein Hittchen, nirgendwo ginn ech ouni deen Dreckswaasserfall. Komm Glenny, weider geet et. Boah, Mann. Scheiße Waasserfall. Oh, hues de fir de Bëttel gewielt? Nee. Wisou? Woher giff ech? Sinn net schwul. True. Oh, kucks du Star Wars? Star Wars? Pull the pipe, pull the pipe, Mann! Scheiß op, Digga! Mann, non, die Kassel, Mann! Du kannst du guer näischt treffen! Fir wat bezuelen ech dech, Digga? Angscht, oh mein Gott, du! Ech schéisse genau sou gutt wéi s du an du beziels mech net, du domme Mann! Du geheis mech an de Floss mat Krokodiller, Mann! Weess de wat? Dat ass mir ze domm, ech ginn, Mann! Dro alleng däi Kack! Tja, okay, weess de wat? Ech brauch dech souwisou net, Glenn Berens! Weess de wat, Jemp huet Recht, d'Natur ass geil, sinn einfach en Huso. Ech ginn se sichen, dee brauch mech, ech hunn nach seng Feiler. Jempi säin Netz, Jempi géif ni ouni säin Netz goen, hie liebt säin Netz. An ech hunn nach seng Pipe. Jemp, ech komme back. something in everything about you. Baby, come back. You can blame it all on Jemp! Jemp! Glenny! Jemp! Jemp! Merci mäi Jéngi! Du hues däin Netz vergiess, Mann. Oh mäin Netz, ouni dee kann ech niergends wou higoen. Du hues Recht, Mann, Natur ass geil. Sot ech dach. Du sees et. Gi mer weider? Mir hunn emol keen Darts méi. Ah mä, ah vertrau mer, ech hunn eng besser Idee. What? Vertrau G. Hey, Teamwork makes the dream work! Bam! Let's go, man! Kuck mol, do ass se! Also, wat mer elo man ass, mir gi vu, mir schläichen sech vun hannen un an dann zéie mer säi Schwanz, well da kann en eis net gesinn. Well ganz wichteg ass, mir musse ganz roueg sinn, ok? Also mir däerfe keen ee, kee Mucks man. Sorry bro, I didn't think the bug I'd get. Oh, do kann iwwerall sinn! Wou ass se? Wou ass se? Oh, oh, ech looss grad un! Glenn, kick se! Kick se a säin Nues! Kick se a säin Nues! Kick, kick! Jump! Ass eng Granat? Ass eng Granat? Jump! Jump! Do ass er! Let's go! Jump! Elo weis ech wou den Dreck op de Stempel ass. Ech hunn se.